Саха сиригэр Улуу Эбэҥдилиэлэ туоруур муоста бастакы баайата түспүтүн түспүтүгэр олох үөрэн тураммын бу уруйдаан айхаллаан тураммын алгыы этиэхпин баҕарабын. Хаһаҥҥа диэри сайдыы биһиэхэ кэлиэ суохтааҕый. Хайдыы кэлэр кэмэ кэллэ. Өрүс муоста тутуллуоннаан инфраструктура, логистика олох-дьаһах таһайдарыгар олоххо диэки хардыы курдук көрөбүн. Норуот бу даҕаны саха норуота илин эҥэрдэр ордук баҕарбыт баҕабыт үйэбит тухары. Оттон билиҥҥи кэмнэ хартыына төндөккө бу чааһынай избос хоруопдар сырыыларыгар сүүлүктээһин бара турар дии. Норуота олох такса ыарыы турар. Лорд чааһыгар пароходство чааһыгар это правительствоттан субсидия бөҕөнүлаллар. Тарифы күүс бүгүрдэтэллэр. Чааһыда лодкалар буолла беспредел, ол натуральный грабеж среди белого дня диэн кыаналыыбын хаастаах киһибигиттэн бара турар. Эмиэ субсидия көмө былаастан правительствоттан алаллар. Онон бу муоста тутуллара олох самый сөптөөх олох көдьөбүлэ буолар.